Борз нажас юй боху. Борз нажас яц. Борз лело мегаш юй. Кхин зене яцахь, цо кхин зе деш дацахь, цхьа хӀума дац. Имам Ахьмада дийцина хьадисехь диъна, Ӏайшата дийцина, Дела реза хила Ӏайшатана. كان لآل رسول الله. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цара чохь лелош цхьа акхаро яра боху. И хӀун акхаро? ХӀинца ца догӀу со, цхьа акхаро хилла. كان لآل رسول الله, Делан Элчан доьзална яра хьуна, то есть Делан Элчанна а, цуьнан доьзална а яра хьуна, церан хӀусамехь яра боху маьӀна ду-кх, ваьхьаш хьуна цхьа акхаро яра боху. Оцу акхаро чу хӀун дора аьлча, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, араваьлча, Делан Элчанна цара ловзар боху. Цуьнан тӀе уьттуш. А Делан Элча чу вахча, и садоӀуш вуй хиъча, Ӏад Ӏари боху. ГӀовгӀа ца еш. Цуьнан новкъарло терахьама. Хьадисехь деана ду и. Акхарошна юкъахь цхьана стаге кхаъ баьккхинарг борз ю-кх. Адамо санна къамел дина оцу стаге. Мединатехь Мухьаммад ву хьуна веана. Хьалха хилла долу къамелаш дарий, уьш дуьйцуш нахана веана, Мухьаммад ву хьуна аьлча. Эцу меттехь цо аьлча, и стаг догӀуна шен жа а оьций, Мединате дӀавоьду, Мединате дӀа ма ваханехь догӀуна, Делан Элча каро цунна борзо ма-аллара веана. ТӀаккха цо и дуьйцу, борзо элира шега: «Я РасулаллахӀ, хьо веана ву», аьлча. Делан Элчано ара а ваккхий, тоьшалла де хӀокху нахана, дӀадийца хӀокху нахана оцу борзо аьлларг олий. Оцу стаге дӀа а дуьйцуьйту цо. Акхарошна юкъахь суна хууш долу, Делан Элча веана аьлла, кхаъ баьккхинаргий, Делан Элча бакъвинаргий йист а хуьлуш боху ду-кх сан, йист а хуьлуш, борз ю-кх. Цхьа хӀума хир ду-кх цунна, вай дайша и борз, иштта чӀогӀа ларар. Валлаху аӀлам. Дала декъал дойла вай.